Республикӕйы Парламенты Сӕрдар Тускъаты Таймураз Зонады боны агъоммӕ раарфӕ кодта Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕндтӕн. Кадджын мадзалы архайджытӕ ӕрныхас кодтой зонады райрӕзты фарстатыл. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, ӕрыгон ахуыргӕндты наукӕйы архайынмӕ разӕнгард кӕныныл. Абон сын аразын хъӕуы уавӕртӕ иртасӕн куыст кӕнынӕн. Фӕсивӕд та хъуамӕ ӕмбарой сӕ ахадындзинад бӕстӕйы зонады райрӕзты, загъта Тускъаты Таймураз. Ныхас ма цыд Уӕрӕсейы президент ацы къабазы размӕ цы ахсджиаг хӕстӕ сӕвӕрдта, ууыл дӕр. Саразын хъӕуы чысыл инновацион куыстуӕттӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бындурыл, стӕй импорт бынӕттон продукцийӕ баивыныл бакусын. Изучая потенциал наших и высших учебных заведений, и научно-исследовательских учреждений, я убежден в том, что наша республика найдет свое достойное место и в научных разработках, а потом в практической реализации тех наработок, которые получены в сфере исследований и разработок. И, безусловно, после принятия концепции технологического развития нашей страны нам тоже нужно разворачивать нашу региональную повестку, определять место и роль республики в распределении труда. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы ахуыргӕндтӕ адӕмы размӕ рахастой сӕ докладтӕ. Сӕ темӕтӕ сты алывӕрсыг. Ӕрыгон иртасджыты цӕдисы куыст, медикон-биологон наукӕты райрӕзт регионы, наукон-технологон проекттӕ. Мадзалы ма ахуыргондтӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Это совещание, оно наметит какие-то, значит, точки реперные. И я бы хотел бы, чтобы в результате мы решили, давайте проведем парламентские слушания по вопросу подготовки кадров, по вопросу стимулирования талантов. Таланты все делают.